Boro Wasiling ha BJP mel khamba. Bo lailangyaba Simbari khali Boro Wasiling Mlaoyam ha rajirao raja raja jang BJP ni mel khamba ha phaiba. Bo mel ha BJP General Secretary Rupali Langthasa ode BLC gambura ode gibin gibin hojabo dongba. Rijing jangning subung bojom jalaikha Rupali Langthasa ni supporters rao BJP mel ha Boro Wasiling Mlaoyam ha. Badam maning subung bojom jalaikha BJP ni mel ha Boro Wasiling Mlaoyam Diyungbra ha. Buha Gron Laijora mel dingba Rupali Langthasa ni supporters rao. Rupali, phaiginyaba sainkhali ha North Cachar Hills Autonomous Council ni BJP party ni candidates jama asa jalaidu. Bo mel ha Rupali Langthasa, BJP General Secretary, Dima Hasao District Committee ni BLC President, Secretary, gamburas ode somaj ni khusi dangyarao bo dongba. Bo mel ha Langthasa sainthiba je Dima Hasao Autonomous Council ha BJP party yaowaiba ha hamba rajirao ni khusi dangyaba khe ode rajirao khe hamjaoma khasaoma riba, rajirao ni juruma riba ni hathan khe gasainhi, magainhi, sganghi langba ha. Olei ni jini district ha jini council ni CEM gedema man gnang Debolal Gorlosa, bubo jini district khe sganghi langdu. Oba ha party khe bo olei ni gedema JP Nadda, bubo sganghi langdu. Jini state ni, jini Dr. Bhabesh Kalita, bubo sganghi langdu. Ode jini district ni president gedema Donphainon Thaosen, bubo sganghi langdu. Obani ang biswas jadu, jini Narendra Modi ni yaowaithai khe ang biswas jadu, jini JP Nadda ni dangthai khe ang biswas jadu, jini Dr. Himanta Biswa Sarma ni yaowaithai khe ang biswas jadu, jini Bhabesh Kalita ni dangthai khe ang biswas jadu, jini gedema Debolal Gorlosa khe ang biswas jadu, jini Donphainon Thaosen, jini BJP district ni president khe ang dini ni basain ha ang ebo Diyungbra niphrang ticket saima thida ang baigodu, ar raji raja jini Diyungbra haphai ni bili dongba, bisibo ang khe jurudu, khasaodu thida tharmaidu, jini bo olei ning, era ha 3000 chair labuba, era 3000 chair ha khrip gablaithari, jini dongphaithardu. Jing ebo hatho ha, dainsi thaoyakha, dainsi gejer lai jalaikha, polling polling ha jing meeting khlai phalangba, uliba ha jing masi masi polling ha se thangrimu, thikhabo dini jang miya hala magin polling khe jing combine khlaima nangkha, ode dini ni last dini ebo polling ni meeting jama, uliba ha jing gibin gibin nolai ni khebo, ebo Diyungbra niphrang, busi khebo longphaba phai, thidada, ulbani busibo era phailaiba, dini era ha 3000 bojom jayaba khe ang khrip khebo nisi gini hamjaoma khasaoma yaophaladu, dini phaibani khlaidada. Miya ase ebo eraha gibin gibin polling nibo gibin gibin nolai nibo phaiphama thidada. Jini dangyasarao buthu, ang janda bo bhaiyarao buthu, bisine khobor riba thikhabo, sainsini bising ha khobor ridada, dini ili 3000 subung bojom jabani ang homsini ang khaja lakha, homsini ang khadeda lakha. Ode masi magin nolai hala, manayung laiyaba, manayung hadi nolai hala, dini phurong ase khobor maiba, thikhabo busibo ulining, phurong ha khobor maidada, busibo eco van magin labdada, dini era sophaiba se. Thikhala, ang khe juruma nining, ang khe khasaoba nining, ang khe khadeba nining busi sophaiba se. Ang asa jadu, ulining, du phaiginyaba election habo, jodi ang ticket maidu thikhala nisi, mojang sisi khlaidada ang khe deri nang thidada, ode ang asa jadu, jini ticket riginyarao. Ang thane dedaoyarao, judayarao, dongyarao bo, ang busi khebo biswas jadu, ang party ni khusi khe dangba nudada, ang party ni khusi khlaidada, jani personal khusi khe ang dangkhlaihi, party ni khusi dangba khe naidada, ode nolaisarao jang milihi dongba khe naidada, ode ebo 5-6 bosor ang nolaisarao jang milihi, busini dukhu hadi khe, busi jang baosi ang naiphaba ha, ode busi jang baosi, busi khajaba ha khajaphaba, busi garaba ha garaphaba, bo budu khe naidada, ane ning ticket rinang baodada ang asa jadu, jini leadership, jini BJP ni leadership hambi, jini BJP ni leader rao hambi, busini baoma khe ang asa jadu, busi khe ang biswas jadu, je du phaiginyaba eraha election ha Diyungbra constituency ni phang de, ane ning ticket rinang thidada. Gibin gibin graojaoyarao bo sainthiba, council ha CEM Debolal Gorlosa jahi, majang si khlaihi, magain rihi hathan khe majang sisi khlaihi slam phalangdu thihi. Debolal Gorlosa zindabad! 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 Rupali Gorlosa zindabad! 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 Rupali Gorlosa zindabad!